Kemudian dia punya tumitnya tuan-tuan, dia punya kakinya juga punya kaki yang tebal. Kalau berdiri Rasulullah sekali, tapi tumitnya tipis, tumit dia kecil, panjang gitu. Pada tumitnya kurang dagingnya, tumitnya kemerah-merahan. Okay. Kemudian dikatakan lagi, wa kanat jummatuhu tadribu syahmata udunayhi, sedangkan rambutnya menyentuh kedua daun telinganya. Sebelah tepi menyentuh pada daun telinganya. Gitu. Itu hadis yang yang ketiga. Hadis yang ketiga. Hadis yang keempat yang menceritakan tentang Rasulullah iaitu daripada Qatadah pernah bertanya kepada Anas bin Malik radhiyallahu anhu tentang rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik tuan-tuan, kita cuba tengok bila mana sahabat ditanya oleh sahabat yang lain tentang rambut Rasulullah, Anas, kenapa mereka bertanya kepada Anas sedangkan sahabat ini nampak sendiri juga rambut Rasulullah? Kenapa sahabat ini dia tak tengok rambut Rasulullah sendiri, bahkan dia tanya kepada Anas bin Malik? Ini menunjukkan tuan-tuan, Anas bin Malik adalah seorang sahabat yang nampak dengan Rasulullah. Biasa tengok Rasulullah buka serbannya, biasa tengok Rasulullah menyisir rambutnya. Ini Anas bin Malik. Jadi seorang sahabat Qatadah bertanya kepada Anas, lalu Anas menjawab macam mana rambut Rasulullah. Dia kata, lam yakun bil ja'di wala bil sabti, kana yablughu sya'ruhu sya'mata udunayhi. Dia kata rambutnya tidak terlalu keriting, tidak pula terlalu lurus kaku. Rambutnya mencapai kedua daun telinganya. Maksudnya kalau tidak terlalu keriting, tidak terlalu lurus kaku, maksudnya rambutnya agak ekar sedikit, agak bergelombang besar. Itu rambut Rasulullah. Dan rambut pada tubuh Rasulullah, tuan, kalau kita lihat apapun rambut tuan-tuan, maksudnya rambut pada bulu dada ini dia antara rambut Rasulullah. Ataupun bulu roma pada tangan Rasulullah. Rambut, ciri-ciri rambut Rasulullah tuan-tuan, macam janggutnya semua, rambutnya lembut. Rambutnya ni. Kalau kita tengok tentang janggut kita, tuan-tuan, janggut kita kalau anak kita pegang macam mana? Dia janggut kita letakkan anak kita, lari dia beli. Tapi janggut Rasulullah tuan-tuan, di antara sahabat yang suka main janggut Rasulullah ni, Abdullah bin Umar. Dia duduk dekat ibu Rasulullah, dia pegang janggut Rasulullah, tak ada dari dia. Rasulullah tak ada malah. Dari cuba bayangkan tuan-tuan, selalu tak kita tengok anak kita atau siapa-siapa lah tuan-tuan datang kat kita cari main-main janggut kita, tengok keakraban Rasulullah dengan sahabat. Orang Arab ni memang macam ni tuan-tuan. Tuan-tuan kalau pergi Mekah, dia tawar-tawar dulu, tak dapat, minta kurang, fitafir, kata nak kurang sedikit saja, tak dapat, tarik janggut dia tuan-tuan, dapat insyaAllah. Janganlah tarik, sabar-sabar boleh. Jadi insyaAllah orang Arab ni memang itu adab. Itu memang cara ni. Kefir Syekh, hati ni syuri. Cakap bagilah sedikit takhir kan. Tengok sebelah dah, kau baik kan. Okey, masih. Ada kalau boleh ada insyaAllah. Orang Arab macam itu. Tapi nak cerita tuan-tuan, budak-budak ni semua suka main janggut Rasulullah. Lembutnya janggut Rasulullah, tak kasar, tak kering, orang katalah. Maka itu dia akan ciri-ciri rambut Rasulullah ataupun janggut dan sebagainya. Hadis yang seterusnya, hadis yang keempat, dalam satu riwayat yang dikemukakan bahawa Ummu Hani, dia kata, qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah qadmatan wa lahu arba'u ghadair. Dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiba di Mekah pada saat pembebasan kota Mekah, Fathu Mekah. Dan adalah baginya rambutnya itu dijalin menjadi 4. Ini tuan-tuan. Ini banyak riwayat yang saya dapat tuan-tuan, banyak penerangan yang saya dapat. Ada yang mengatakan 4 itu maksudnya macam mana? 1 di sebelah ke belakang terus, maksudnya 1, 2, 3, 4 belakang. Jangan bukan ditocang tu. Nanti orang ingat ditocang begitu ke. Maksudnya 4 ni ada 4 bahagian. 1, 2, 3, 4. Kadang-kadang Rasulullah sikat semua ke belakang rambut. Kadang-kadang begitu. Kadang-kadang ke tengah ataupun ke tepi. Tapi Rasulullah kata, kita lihat dalam satu hadis yang lain nanti, selama mana tidak adanya satu suruhan tentang menyerupai siapa-siapa yang membelah rambut sebelah tengah atau sebagainya, Rasulullah kata boleh sikat mana-mana, tak ada masalah. Macam kita dah tuan-tuan kan, ada yang belah tengah, ada belah tepi, ada yang ke belakang, macam-macam. Tapi ini di antara yang diriwayatkan
ini ketika Rasulullah masuk ke kota Mekah dalam keadaan demikian, ya, dalam tempat pakaian. Kemudian hadis yang ke-28, hadis yang ke-5 juga daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu menceritakan perihal rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai berikut. Anna sya'ra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila ansafi udhunayhi. Sesungguhnya rambut Rasulullah itu mencapai pertengahan kedua telinganya. Macam yang kita katakan, menutup sedikit daripada cuping telinga, ya, sebelah atas, ya. Kemudian hadis yang seterusnya yang ke-6, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusdilu sya'rah wa kana musyrikuna yufarriquna ru'usahum wa kana ahlul kitabi yusdiluna ru'usahum wa kana yuhibbu muwafaqata ahlil kitab fima lam yu'mar fihi bi syai'in thumma farraqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'sah. Ini yang hadis yang saya katakan tadi. Dia katakan di situ, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahulunya menyisir rambutnya ke belakang. Sebelumnya kalau kita tengok dulu Rasulullah kadang-kadang menyapu menyikat rambutnya ke belakang. Dan sedangkan orang-orang musyrik menyisir rambut mereka ke kiri dan ke kanan. Dan ahli kitab menyisir rambutnya ke belakang selama tidak ada perintah lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senang menyesuaikan diri dengan ahli kitab. Kemudian Rasulullah menyisir rambutnya ke kiri dan ke kanan. Maksudnya tidak ada perintah khusus tentang menyikat rambut, ya, adakah ke kanan, ke kiri dan sebagainya. Kadang-kadang Rasulullah menyisir rambut ke belakang, meniru seperti ahli kitab. Siapa? Seperti orang-orang Nasrani, ya, kadang-kadang begitu. Tapi kadang-kadang Rasulullah pun menyisir rambut seperti orang musyrikun, ya, iaitu dengan ke kanan ataupun ke kiri. Dan selama mana tidak ada perintah yang betul-betul, yang tetap, maka tidak mengapa, boleh menyisir rambut ikut kepada kehendak kita sendiri, ya. Jadi ini tuan-tuan dan puan-puan antara gambaran rambut Rasulullah. Yang Rasulullah menyapu menyikat rambut, ya, Rasulullah seorang yang kemas. Dan tidak ada satu manusia dikatakan Anas bin Malik yang pernah melihat yang lebih kemas rambutnya seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini gambaran tuan-tuan kepada rambut Rasulullah, ya. Kalau kita lihat dalam hadis yang lalu, pengajian yang lalu, telah kita lihat tentang sebenarnya tentang rambut Rasulullah secara am. Dan pada bab yang ini dikhususkan lagi bagaimana ciri-ciri rambut Rasulullah. Khulasah tentang ringkasannya, rambut Rasulullah ini yang pertama sekali, dia tidak terlalu keriting dan tidak terlalu lurus. Ya, maksudnya rambut Rasulullah ini adalah ekal. Dan rambut Rasulullah ini rambutnya lembut, tidak keras, dan panjangnya lebih kurang hampir menyentuh kepada bahu. Panjang rambut Rasulullah hampir menyentuh kepada bahu. Dan pada sebelah tepi kanan dan kiri Rasulullah, rambutnya sampai kepada pertengahan daun telinga. Maksudnya menutup separuh daripada cuping telinga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.